Bhante, omuk bhante hor, somuk bhante hor, Indragupto bhikkhu, Kondok bhikkhu, tara songhobed gojjelo. Songhobed golle bidda nei tara, paribattan noi. Serbo bhikkhu nam don noi more. Mui 11 jonore hono uttor no dong. Ar onek dayoge bile hon, tara songhobed gojjelo. Tara obosta bedan noi. Je uttor no dong. Te Kondoge moi dukuro bujje oye. Aiya baj gurinei oye tare lega pora sige no pore, sutro sige no pore. Ibe ibe bobiyong te bujje. Indragupto edonne nine-ot porinei bori, nine-ot porinei, probojje ita matro. Jela porishod jete vote jete election borjon gotton, sani baini uni. Ei je gondogol otte ino aro probojje oyon 172 jon. Ei jetto 172 jon to hoyek din. Je hoda gom peye Indragupto, Tiriyananda, jibe Sabarada elo. Bonobhanter ugure gom peye, mor hoda gom peye, tara ranga gorani loi loi loi. Tarare siyon mui adot. Tahole mui jiyan janong, Indragupto Kondok. Songhobed kormo sohoje gottan noi. Karon sikkon nei. Mottun sikko. Bonobhantettun sikko. Mui tara pokkori hoda no hongor, mui binoy pokkori hoda hongor. Te boi boccho. Kichu na kichu tara nirok bhumika palon gotto. Tahole sedokkani bujinei jodi songhobed kormo goron, ei je tomar elaka toge bajan ode, tumi gotto, ei elaka hoyon dile bajan ode, te siniyo ni tumi hode, ei elaka no suniyo, te sini no hoyo. Buddho Pitokot lega agede, siyen Bonobhantettun no bangi loiyo, Supin Sakkettun no bangi loiyo. Te je parabiye noi, oi tare je parabiye bonnang holongo nang dile, sibe parabiye oi. Je dussil noi, oi dussil bonnona goro, sibe dussil oi. Songhobed kormo no gocche gurinei, songhobed kormo gocche judi mone mone sinde gocche, harap habor. Bhikkhu songho somaj, dayok songho somaj oi jodi prochar guri dinedi, bibhranti sristi guri didi, pabor sasti harattun bhog gora pore, sene kichu no hoibo. Te alap alochona guri morono somaj nei. Hon sitto loi tara gojje ar? Hi loi gojje ar? Se onujai na kormo obode tara. Senotte joto puran manje hodo, jolpona bolpona gotto, holona dai songhobed gojje. Jiyen goro pokko ne songhobed gojje. Jiyen goro bipokko ne songhobed gojje. Hintu deho tar hobor atta no. Te? Horita. Songhobed. Ei je buddhi huai. Songhobed siyan no dhoribo. Siyan songhobed no dhoribo. Songhobed jidukko tara jebakko. Je mul uddokta te obode songhobed ole. Hodora noi. Jadot 1000 jadot, 10,000 jadot. Halobe brahmor oja sino obiji no deba. Te obode songhobed. Bujile hodagan. Te obiji no debode. Hodora no dele tar sohokari obole uguredi jebakke. Bujile hodagan. Siyan noi. Te mui jen sa, Nibuli sere ba duot, ja mor ekkan obhiggota age. Sile Longkar bhante tun jengor bidire nine mui bidire gocchong. Bonobhantere hongotte ekkale bhantere, bhante, jengoror bisoy nine ni, simagor bisoy nine ni, osuddho bhikkhu judi songiti harok songot thele, siyen binoy dhormo thik noi. Ei jini alap guri no pelunge mui dukker bisoy. Te bhante hotte, siyen hi age ho? Hoide mui hoide bistarito hoide, buro oyo, bor bo no dokke hoide mui boiyo no porong. Borok galolare hoide boi pore, hoide tattun jero loi ta. Sombhoboto te hocche parapang. Gelung borok galongar mui hoide bire hoide. Dole dale salam julom guri, tare hongor bhante, giyangor bisoy ninen ei obosta. Bhante hotte sombhoboto tui janos parapang, hoda hor. Te olode hi more, tui jei goibo hoide sibe Progga Longore goibo. Progga Longore jei goibo hoide sibe, iyot tui goibo. Sube jabe no de. Mone mone bujilung je ode ode. Godi do to langol oi to to. Deo, deo, deo. Tahole, Sile Longkar Bhante jekke elo. Sile Longkar Bhante ene, te Bono Bhante, sroddha dan elo, ei elo. Ei hudu boitto paro gurinei bojila, Bhante bor segarot. Sile Longkar Bhante ekkan sigon segarot. Te Bhantere je tara uguredi dangor oleyo, Bhantere je tara sorman don. Te goron. Te Sile Longkar Bhantere bondona guri hongotte, mui hotte Bhantere, Bono Bhantere hongotte, Bhante, Sile Longkar Bhante tumi gyanor bidire ekka pijor gorong, pijor gorloi jadon. Jotoi pijor gore, totoi gyan bare. Jotoi prosonno gore, totoi gyan bare. Murkho, osikkito, jegun, tumi prosonno no goro. Ekka bidde loi bhoyonkor pondit holan. Pijor gorloi. Sile Longkar Bhantere thanda pani ye pijor habelung. Pani bondona gurinei, Bhante, nana dejot bereyoi, nana boi postok pottoi, hoto orohot, hoto tribidde orohot, te Lakkiyottur, Cambodia, Vietnam, Sri Lanka, Thailand, Burma, Indonesia, onek rastro hoide bereyoi. Te tara ekjon gore bisoy niye hoi dilung, "Accha Bhante, mui hub, hoito more hoito lega pora ucchot sikkoi." Bhante hi hongor, toroyun do gottonne, toroyun ek class-e mui. Toroyun jemon iskulot no jang, muiyo no jang. Toroyun ek classmate tomar mui. Ajje, Sile Longkar Bhante jene. Te more olode put, te do aboto oye, hoide aboto. Song sale ho, Buddho dhormo bacche bacche lega pora lage. Adhyatmik mukti bacche lega pora no lage. Sile Longkar Bhante olode. Ami lega pora sikke Buddho dhormo sikke hi jinis ami buji no pelong. Sirokumar guri robo Buddho sikke hi ami buji no pelong. Mor bere monan jure ja. Aro ubore longor, jure jar mon monan. Te hi holo? Songkitikarok songho, je hono ekko bhikkhu abotti rakhi, ba prajiki oi, siyot songkitikarok songho milegoi te uposompoda duon, binoy bhongo gotton. Tripitaka sastro mote noi Bhante, hoide noi, osuddho hoide je, hono bakko ja poribe ken hoide Tripitaka. Bhante margo phole bonchito oi kina? Margo phole bonchito oi kina? Ei je hoide Sile Longkar Bhante, tar do dibe sok di sok di. Ekko mile sok, ekko sagolo sok. Ei, hoile sok ekko nosto oine, sagolottun dinei di den dokko sagolo sok di gol, ar atok. Te sibe sagolo sogo dokken dege. Ta poredi ditiyo bar o sokko nosto oine, ekko boro mile bangedi dokko dandi. Indi tele olode oi dole hoda hona ai, sagolo sogo dok dege, indi tele mile sok. Ei jen dekke olo, sok dole tele more hoito hu. Lega pora no sigoi, eto bor prosonno hoide mui. Eto rastro guri lunge giye hoide prosonno no goro. Hoide se kani hoide tara mui jekke guri di no pari. Mor hoide gyan simito. Sastro gyan hoide asai age. Adhyatmik gyan hoide mor simito. Nei hoide zero. Accha Bhante. Bhante senotte hono dukko prokash no guri. Tui mo aju soman boyos. Sindiyo tui mo guru. Mo guru boro tui guru thakur aro, orthat Bono Bhantere songkitikarok songho tui bhikkhu banei. Sindiyo guru thakur. Puro bidde ta sindiyo guru thakur. Tui mo Bhogoban. Tare bolong mui. Aje siyen mottun jana oi jani gori. Ar tui tomar guru thakur tui jon no gorot, Bhante tomare di dede. Bhante hotte adhyatmik gyan judo o, sastro gyan judo o. Hotte borgo bhikkhuniye onek sastro hojjon, daj bidaj bereyon, Bono Bhante tedor pijodon no jai. Ta bidire dinganiyan hadiye. Te obo no pai rokkan. Nirban obo lagi, norok obo lagi, obo ai. Sale hotte, sedokkani para hoide hu, gette guri di no pari, ama guru ba ugure ta. Agun dege hoye de, dilen, Bono Bhante anjori se age. Bhante haro, je je no ta sroddha guri sunibo te, bhokti ekogrota chitto loi sunibo. Suni age anye guri. He, Changma Sadhanananda Guru Thakur. Ama dokke belle bak. Ta bidde olode tomar Sadhanananda. Ek. Didiye. Addur gocche ani gurinei, Bonobhante mukke gurinei, ani addur gocche. Mone mone hi oye ole hoi no pari, mon pao pao gocche. Tenga yo docche otte sromon palo. Karon guru thakuror badorot ja oye badorot. Diye. Te toma guru thakuror tui orohot mone goro, na haja murichor mone goro? Aro more proshno gorillo de sile Longar Bhante. Bonobhante e se age thik thik, thok thebon no gore, thokkun ani guri tomare mama gore. He, se age. Mone mone onge dibe porboto sere mui hi gorongor hijeni, nikko porbot, nikko porbot. Emni de, ejor gori, orohot mone goroj na haja mani mone goroj? Te olode, Bhante, haja parana mui siyen ole hoi no parong, bibhinno bang tui jemon, sob jono bijoni odokko, mo tarane tui principal. Mui puro odokko. Tobe delu, Bhantere mui orohot no sinong. Margo phol mui no sinong. Haje Bhantere delu, lub denyo tattun nei. Ei senere orohot. Sile Longar Bhante olode. Lub denyo tui ne sun no pai. Hingse monan suk no pai. Ek hodai lub denyo bekkani jallo. Suk no sibere hoide orohot. Te orohot kare hoiban? Ar hi? Dhormo, pire, brittu, mrittu. Ei somosto dukkottun je mukto oi. Unoto bonte nirod gore sibe hoide orohot. Ei sen dekke bujei dilo. Ami tare Songiti Horo Songho tare ami egottor oye. Ami jekke ani gariye. Bangladesh ekkan giyan, boiyo toge suk gottan hoi patton na. Ate kune tiya doro, hona tiya loi somello. Hona abutti loi somello. Amar hono gobesona nei. Kaje ekkan suddo nei. Ijen sile Longar Bhante hoda, Joga Siddhi Bhante hoda noi. Hintu ekota noi lo sekke. He? Suni rago. He, hi holo? Tahole sei gyan goro boiyo toge suddo noi. Sei gyan goro tomar guru thakuror ami uposompoda dide. Tare uposompoda dide de, dede. Abutti prapti di punyo ami hoi no pari. Hintu mukto guri nei se ami hoi pari. Margo lari nei se ami hoi pari. Diyen lak gocche nei se ami hoi pari. Tobe bucchi lagon kina siyen no hom, mui no hoi pande, sokole mui siyen tuli dun no ta. Tobe abutti prapti ami siyen ami mui hoi di pari. Bole tomar guru thakuror judi osuddho gyan, osuddho songiti aro songho, uposompoda loi judi trishna oi gole, tat tat bitorko. Ei je tokke hije kari uttong hobor no pang. Hi hije kaccho, hokke hije kari sadhubad dong, mui hobor no pang. Buji oyo mone. Tahole mo hodagan olode, ama gyan gorot je pujon puron gyan gora suddo elo na osuddo elo, se mui Bonobhante tun jor gori loiyo. Seni keno ho? Se judi bibhinno judi raja hoite pondit bhikkhu samole hote sekke mui hobar hole hom. Ikke se